Ayah cai Honda Irul. Kok Honda Iwan ni? Mantap, guys. Salam satu hobi. Salam buat bintang APT Talago Biru. Apo APT ni, coy? Bintang APT, bos, dari Sumedang. Asli Padang Panjang. Mintek tu dek ni. Itaknyo tangan dia, coy. Pajaran mah. Apo mah? Aja pawek anjing, coy lah. Dia muka dia tu ya. Agi lah. Ha. Woi, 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 woi. Capek, capek. Capek, capek. Ambek jadi kan. Mantap sini. Terang. Lokasi siang, guys, bersama urang Abut Urang Namokan. Alun dapek bukak lai, guys. Talambek jago. Dek gara-gara dak buliah poi dek bini, dak jago nek bini dek ko nyo urang ai. Sadang mancari. Kawan talai kalua. Baoyak dek laki Sari ko, eh. Wah. Gila. ko, cuy. Wow! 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 Mantap, guys! Mantap, mantap, badendang, badendang, badendang. Awak gi, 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 gi. Awak gi, bawa lu, lu. Hah? Malawan, malawan! Alah ka pakeknyo. Salam buat Porbi. Satu hobi. Bintang APT Talago Biru. Ajaran cek lai sanak. Ah, lah tapakek lai sanak, ha. Lah tapakek pulo. Yo. Ha. Lai sparring lo nyo. Basoso, kawan. Pek kocek-kocek nanti. Buat lawan itu dia. Diam. Dapat eh lawan covid angke itu tadi? Mantap. Hah? Dia sparring pinggang, Pak. Sparring pinggang apa? Ah, dak dipuntung, iyo munyo apo dari? Gagah.